Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ирыцаҳҵоит абри астудиаҿы ишиашоу ицо аефирқәа рымҩаԥгара. Арҭ амшқәа рзеиԥш иахьагьы ҳара ҳрылацәажәоит ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьеи уи иадҳәалоу атемақәеи. Уаха хаҭалатәи ҳаиҿцәажәара далахәуп азиндырҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет адекан, азиндырратә наукақәа ркандидат Сергеи Смыр. Сергеи Макар-иԥа, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Лабзиа, Лана. Алхратә комиссиа хада иҟанаҵаз аӡбамҭа инақәыршәаны, хәажәкыра 22 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада иеиҭалхрақәа. Убри инамаданы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа активла алхрақәа ирызку азакәан аус адулара иаҿуп уажәтәи аамҭазы. Зныкымкәа акомитеттә еилатәарақәа мҩаԥыргахьеит. Аха, излаадыруа ала, макьаназы еицырзеиԥшу ӡбамҭак ахь имааӡац, ӡбамҭак рыдрымкылаӡац. Шәара зиндырҩык иаҳасабала, шәгәаанагара зеиԥшроу еилыскаар сҭахуп абри азҵаараҿы. Иарбан еиҭакрақәоу иалагалатәу алхрақәа ирызку азакәан? Мамзаргьы иара аиҭакрақәа зынӡакс иаҳҭаху, иаҳҭахыму? Изеиԥшроу шәара шәгәаанагара абри атемала? Аҭак аҳәара салагар сҭахуп ҭоурыхала. 2006 шықәса инаркны Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аҳәынҭқарра ахадас дныҟаз, иҵаҟа иҟан акомиссиа, аконституциа арҽеиразы ҳәа. Убра ҳалахәын ауниверситет ахьӡала Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа, Ҭамаз Қьецба, сара. Ҳгәаанагарақәа қьаад ианҵаны акомиссиаҿы инаҳгон. Иара убас иҷыдоу агәыԥ ыҟан убри акомиссиа аҩнуҵаҟа, агәаанагарақәа ҩны иҳадыргалон. Аконституциа ахқәа иҟаз рызегьы уҳәар ҟалоит, уи ахԥатәи ахы, азакәанԥҵаратә амч иазку, аԥшьбатәи, абри анагӡаратә амч иазку, ахәбатәи ахы, аусӡбарҭа иазку, нас абыжьбатәи ахгьы, убарҭ рҿы арҽеирақәа ирацәаны иадаҳкылт. Ари азҵаара ишәҳәаз атәы аҭак сҳәозар, иаҭахуп, ҳәарада. Аамҭа мгаӡакәа, излауа ала ирласны ирҽеитәуп ҩба-хԥа хәҭаҷқәак. Зегь раԥхьа инаргыланы абри апроблема зауз ахәҭаҷқәа 18-тәи, 19-тәи, 20-тәи ҳәа иаҳҳәоз. Уахәаԥшуазар, абри 19-тәи ахәҭаҷ аҩынтәра, абжьаҭира аан апроблема ахьыҟаз. Иануп убас, алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп, 25% алхыҩцәа абжьыҭира ианааиуа. Раԥхьаӡа абжьы анырҭиуа иануп, 50% неироуп алхыҩцәа. Аҩынтәраан ҩыџьа нықәгыло изхамаҷхои? Алхыҩцәа роума, ҳауаажәлар иаҳа имаҷны инеиуама? Ииашамзар ҟалоит. Актәи абжьыҭира аан ишыҟоу еиԥш, убрагьы иҟаҵатәуп, алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп, 50% еиҳаны алхыҩцәа алхрақәа рышҟа иннеиуа. Иҵегь убрагьы проблемак ыҟан, ишыжәдыруа еиԥш, иануп, даиааит иаҳа еиҳаны абжьы зауз ҳәа. Уигьы унаԥхьо, еилукаауеит ҳәа уалагар, хәыҷык иуцәыцәгьоуп. Иаҳа ирмарианы ианҵазар ҟалоит. Еиҭах 18-тәи ахәҭаҷ аҿы ишану еиԥш, даиааит ҳәа ирыԥхьаӡо, 50% еиҳаны алхрақәа рышҟа иааиз алхыҩцәа абжьқәа зырҭаз ҳәа. Убас иануҵар, иаҳа имариахоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Убри ҟамҵаӡакәа, алхрақәа рышҟа ҳнеир, абыржәааигәа иҟаз аҭагылазаашьа аҩыза ҳақәшәар ҟалар ҟалоит. Аҽакы ыҟоуп, 20-тәи ахәҭаҷ. Ижәдыруеит, убра иануп алхрақәа мҩаԥымгакәа иҟалеит аҭагылазаашьа, аусбарҭа иахәаԥшын, ииашамкәа иҟоуп ҳәа, аҽазналхрақәа мҩаԥаҳгоит ҳәа, ҩымз рыҩнуҵаҟа имҩаԥгатәуп ҳәа. Аусбарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа злаҟоу ала, еиҳау аусбарҭаҿы иахәаԥшны, акассациа ашҟа ишьҭны, нас ахылаԥшратә инстанциаҿы инаганы, ҩымз рыла узахәаԥшӡом. Иаҳнарбеит абжьааигәатәи аҭоурыхгьы ишалымҵуа. Убри азыҳәан 20-тәи ахәҭаҷ аҿы абни ҩымз ҳахьыҟоу, убри зынӡа иамхзар ҟалоит. Ақәҵара рыдыркылт аусбарҭаҿы, иақәшаҳаҭхеит, ааи, имҩаԥырымгаӡеит, иалымҵӡеит, алҵшәақәа меиуӡеит, алхрақәа ҽазны имҩаԥгатәуп ҳәа. Абарҭ зыӡбахә шәымоу арҽеирақәа зегьы аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа изалыршахома? Апарламент аус аднаулар иара абри азакәан, абри иаҳзынхаз хәажәкыра 22-нӡа зынӡа маҷ ауп. Даҽазнык иҟалаз аҭагылазаашьа ҟамларц азы, иахьатәи аамҭазы азакәан иахьынӡаҳалшо ирҽеины алхрақәа рахь ҳнеиртә еиԥш ҳзыҟаҵома, шәгәанала? Ну, убас иҟалеит, ауниверситет аҿы сырзаԥхьоит апарламент зин, астудентцәа сырзаԥхьоит. Апарламент арегламент шамоу ала, аԥхьарақәа ҩба, зны-зынла аԥхьарак мҩаԥыргоит. Аха рыцхә ҳдыруеит алхрақәа анымҩаԥааго. Излауа ала, ирласны алшара рымоуп акомитет аҿы ахәаԥшра абарҭ алагалажәақәа, иара убас аԥхьарақәа мҩаԥганы, иаарласны, арҽеира ҟаҵаны, апрезидент иахьа инапынҵақәа назыгӡо иҿы инаганы, инапы аҵаҩны ауаа ирылаҳәатәуп. Убри ашьҭахь абри алагалақәа иҟоу, арҽеирақәа иҟоу амч аиуеит. Агәаԥхара адепутатцәа ироур, аамҭа ыҟоуп макьана, ҽа ҩымз ыҟоуп, ирылшаратәы аамҭа ыҟоуп. Уажәаԥхьа иазгәашәҭеит, иҟан аамҭақәак, иара шәа ауниверситет аҿы, ауниверситет ахь ианышәзаарышьҭуаз еиуеиԥшым абарҭ арҽеирақәа ралагалара аламҭалаз иҟаҵатәу, нас шәа шәгәаанагарагьы еилыркаартә еиԥш, цхыраагӡак аҳасабала иҟоу абри адырратә потенциал рхы иархәаны абри аимадара шәыбжьан ҳәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы изеиԥшроузеи апарламенти шәареи шәеимадарақәа, насгьы ус еиԥш иҟоу аимадарақәа абанӡахадоу шәгәанала? Ишәҳәо иашоуп, абри аибашьра ашьҭахь 96 шықәса рзыҳәан алхрақәа аныҟаз апарламент ашьҭахь, азакәан проектқәа иҟаз рызегьы, аекономика иазкума, азин иазкума азҵаарақәа, убарҭ иаҳзаарышьҭуан. Факультет цыԥхьаӡа ишаны ирырҭон ҳгәаанагарақәа, ақьаад ианҵаны апарламент ашҟа инаҳашьҭуан. Зны-зынла акомитет аҿы ҳнаргон, ҳгәаанагара ианаҳҵаз акәымкәа, аҽакы инацҵаны ҳалацәажәон. Убас аус еицаҳуан, ицәгьамкәа ҳәа сгәы иаанагон. Аха 2011 рышьҭахь абри аҩыза апрактика иаҟәыҵт. Изаашәмышьҭуагьы ҳәара азин ҳамаӡам, избан акәзар апарламент ҳара ҳадагьы иахәаԥшыр ҟалоит, ирыдыркылар ҟалоит азакәан проектқәа. Аха исҳәар сҭахуп, абри ашықәс ииасыз, 19 шықәса рзыҳәан, декабрь мза азыҳәан, иаҳзаарышьҭит абиуџьет апроект. Адепутатцәа иахәаԥшуаз, абри аимак-аиҿак анрымаз, иаарышьҭын, ҳколлегацәа аекономикатә факультет ахьынтәи иахәаԥшын, ргәаанагарақәагьы нарышьҭит апарламент аҿы. Ихынӡеилыскаауа сара ари ицәгьам усуп ҳәа. Избан акәзар, ани изыҩуа гәаанагарак имоуп, иаԥхьо ҽа гәаанагарак имоуп, иаҳа ирацәаны ирбар, рыла иахыргар, аиҭакрақәак, арҽеирақәак ҟаҵазар, ани унақәныҟәо, аус науа азакәан иаҳа иманшәалоуп ақәныҟәара. Атәыла ахада ҿыц иалхрақәа еснагь аиҭакра дуқәа ирыдырҳәалоит ажәлар хаҭала. Есааира иҟоуп агәыӷра, уажәымзар уажәы акырынтә иара акандидатцәа зыӡбахә рҳәо аконституциатә еиҭакрақәа ҟалоит ҳәа, убасгьы алхрақәа ирыдҳәалоу ареформақәа ҟалоит ҳәа. Еиҳарак урҭ алскаауеит, избанзар ихадақәоу иреиуоуп азыҳәан. Шәгәанала, абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа абарҭ зыӡбахә ҳамоу ареформақәа аԥсҭазаара аларҵәара залмыршахеи? Мзызс иҟоузеи абри аус аҵыхәтәанынӡа иахьнагам зыхҟьазеи? Ну, ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, абри аконституциатә комиссиа алагалақәа иҟанаҵаз 2009 шықәса рзыҳәан апарламент аҿы инаргеит. Иҟалеит убас, зҵаарақәак иахәаԥшын 2016 шықәса рзыҳәан. Ахәбатәи ахаҿы, абыжьбатәи ахаҿы абри аиҭакрақәа ҟарҵеит аҟароуп. Еснагь исҳәоит сара, сиашамзаргьы ҟалоит, иааиуа аҳәынҭқарра ахада уамакала изнаалоит ҳа ҳконституциа. Избан акәзар, амч имоуп, анапынҵақәа иарбоу, азинқәа иҟоу, аус ауоит. Изгәамԥхо еснагь оппозициа ауп. Аха иназыгӡо ҳарҭ ҳазегь ауаажәлар ҳауп. Ҳарҭ ҳазламаҷу ала, ҳаицҿакны, азакәангьы ҳадаҳкыло, насгьы ҳхы инаҳархәо, ҳнақәныҟәо, ҳаицҿакны ҳаҟазар, иаҳа ҳарԥшӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Азиндырҩцәа еицҿакны ирҳәоит, иахьатәи аамҭазы иара ҳтәыла зҭагылоу аполитикатә кризис зыхҟьаз амзызқәа ируакуп ҳәа алхратә закәан агхақәа ирыбзоурахаз анаҩстәи аполитикатә процессқәа. Абри хыхь зыӡбахә ҳамаз алхрақәа рыламҭалаз аиҭакрақәа, иара абри азакәан иалагалаз аиҭакрақәа, ҷыдала азежәтәи ахәҭаҷ иалагалаз аиҭакрақәа еиҳагьы ҳарблаҟьеит ҳәа згәы иаанаго рацәаҩуп, иара азиндырҩцәа рганахьала. Убри аан иҳазҳәаӡом иааидкыланы агха шыҟаз здыруаз азиндырҩцәагьы, адепутатцәагьы рыбжьы дыргон, иара абри азакәан иақәшәаӡом ҳәа рҳәон ҳәа. Убри аганахьала иахышәҳәаарц ишәылшои? Насгьы абри азакәан, иара абри ахәҭаҷ, азежәтәи ахәҭаҷ зыӡбахә ҳамоу, аиашазы убас иузеилмырго, иара ахы узамҭо иҟоума? Ишырҳәо еиԥш, ҩыџьа аиуристцәа ахеидтәалоу хгәаанагарак рымоуп ҳәа убасгьы жәаԥҟаны иаҳҿоуп зны-зынла. Унаԥхьо убасоуп ишыҟоу азежәтәи ахәҭаҷ. Аилкаара ицәгьоуп. Ансгьы урхар иашазаргьы ҟалоит, ансгьы урхаргьы иашазар ҟалоит. Хоџьа Насреддин ианиазҵаауаз аҭак шиҳәаз, уаргьы уиашоуп, уаргьы уиашоуп ҳәа, ус иауӡом. Аҳәынҭқарра ахада далухуеит. Излауала, азакәан ззымдыруа, еергьҳәа аԥхьашьа здыруа даԥхьаны еиликааратә азакәан убас иҩтәуп. Нас анагӡара иаҳа имариахоит. Ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, арҽеирақәа аҭахуп, иаҳа ирмарианы абри ахәҭаҷ ҩтәуп. Ҩтәуп, иаиааиз, уажә ишыҟоу еиԥш, иаҳа еиҳаны абжьқәа зауз, ма иаҳа еиӷьуп 50% еиҳаны изауз, алхрақәа рҿы иааиз алхыҩцәа рыбжьқәа зауз ҳәа. Усҟан иҟаӡами ашәарҭара, ҩ-турк рыла ҳаилгаӡом ҳәа? Иахьагьы азакәан аҿы иануп, аҩбатәи абжьыҭираҿгьы алҵшәақәа маиур ҟалап ҳәа. Абанҭ ҩыџьа иаанхо рахьынтәи 50% ирмоур, иара азежәтәи ахәҭаҷ иарбоуп убас, алхрақәа мҩаԥырымгаӡеит ҳауп иахьӡу, нас ани аҩажәатәи аусура иалагоит. Еиҭа алхрақәа рышҟа ҳаиасроуп, абжьыҭира акәымкәа, алхрақәа. Еиҭах акандидатцәа рықәыргылара, еиҭа агитациа, ишаҳәо еиԥш, абарҭ ҩымз рыҩнуҵаҟа ҳаԥхьа ишьҭоу аҩыза ҟоумҵар ҟалашьа амаӡам. Аха иаҳа имариахоит абри иаиааиз, дубоит. Уажә ишану еиԥш ицәгьоуп аилкаара. Ааи, абжьы еиҳаны иоут, аха ани мап ицәызкыз абиуллетеньқәа ԥхасҭоуп, убригьы еицҵатәуп ҳәагьы усгьы рҳәоит абжьқәа. Иаҳа ирмарианы иануҩуа, иаҳа еилукаауеит. Убас иҩтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ацәажәарақәа рацәаӡаны изхылҿиааз иара абри 19-тәи ахәҭаҷ, исымоу информациала, ахьынтәааго 91 шықәса рзы Урыстәыла рхы иадырхәоз алхратә закәан аҿы политикак изыҳәа хаҭала иаԥҵаз хәҭаҷуп. Жәаҳәарада, ҳхы иаҳархәо иахьантәи аамҭазы ҳазықәныҟәо азакәанқәа реиҳараӡак еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаагоу закәанқәоуп. Урысшәала иаҳҳәозар, адаптациа зуны иара Аԥсны ҳхы иаҳархәо акоуп, аха издыруада убри адаптациа ҳәа захьӡу еиҳа даҽакала иҟаҵатәызар, убарҭ иҳамоу азакәанқәа аус зырмуа ҳәа проблемас иҟоу иара аԥсуааи Аԥсны ҳара ҳҳәынҭқарра иақәымшәозар, мамзаргьы иҟоума даҽа мзызқәак ҳзакәанқәа аус зырмуа иахьазы? Зны-зынла ирҳәоит абри акәыр ҽазны абри аҟаҵара узалаго иҟаҵаны иҟоуп ҳәа. Иҟалеит убас ҭоурыхла Аԥсны СССР ду аныҟаз автономтә ҳәынҭқарраны иҟан. Москва шьоукы азакәан рыҩуан, шьоукы реиҳаӡоу асовет аҿы ирыдыркылон, иҟаҵаны иҟан, Қарҭ иаарышьҭуан, Қарҭ ахьӡ рыԥсахуан, Қырҭтәылатәи СССР ҳәа, Аԥсны ианааиуаз убас. Иҟаҵаны иҟан. Уажә убас иҟалеит, еиҳау аҵараиурҭақәа, азакәанқәа зыҩуа ҳамаӡам. Аха иҳамоуп ҳара ауниверситет, апотенциал. Иаҳҳәап, абри аҩыза азакәан ҩтәуп ҳәа апрезидент иоума, апарламент аума, анапынҵа рырҭар, изакәызаалак, аболванка аҵас ҳәа ишырҳәо еиԥш, убас ирхианы инагазар ҟалоит. Иаҳа имариоу амҩала ҳақәуп ҳарҭ ҳазегьы. Иҟоуп аҩыза азакәан ҳәынҭқаррак аҿы, ҳа ҳҿгьы аҩыза ҟаҳҵап, абни аҳәынҭқарра ахьӡ ԥсахны, егьирахь ишыҟоу иаанҳажьуеит. Ҳазхәыцӡом ҳара ҳҳәынҭқарра зеиԥшроу, ҳара ҳҳәынҭқарра аиҿартәышьа. Ҳазхәыцӡом аԥсуа именталитет. Ԥыхьатәи ҳҭоурых иамаз азакәанқәа. Ааи, иҩӡамызт ҳзакәанқәа, аха аԥсуа идин ҳаҟамзи, убригьы ҳазхәыцӡом. Ауаҩшьра ҳанырҳәо, аурыс изыҳәан имариоуп. Ашьоура ҳаныҳәо, аԥсуа изыҳәан уамакала ихьанҭоу усуп. Араагьы усуп. Иарбанзаалак азакәан, иашоуп, акы уахәаԥшыроуп. Аха иануҩуа, ианудукыло, уара ужәлар ирыдыркыло, ирыдрымкыло убригьы уазхәыцроуп. Уара иузымнаало азакәан егьа иудукылар, аԥсҭазаараҿы аларҵәара уамакала ицәгьоуп. Абри Сингапур иҟарҵаз аекономикатә револиуциа ҳәа ирҳәо, иахьа Аԥсны аларҵәара уалагаргьы иамур ҟалап. Убра ирыдыркылаз азакәанқәагьы иахьа иудукылар, изланаугӡо алшара ҳамаӡам. Иаҳзеилкааӡом, аԥсуа изеилкааӡом. Убри азыҳәан излауа ала, абни адаптациа ҟаҵаны, ааи, акы уаҿыԥшыргьы ҟалоит. Амала адаптациа ҟаҵаны, уара иаҳа иузааигәоу убри алагалақәа аҭаны иудукылар, ҳуаажәлар еилыркаауеит, ирыдыркылоит ҳа иаҳтәуп ҳәа. Убри аан иазгәаҭатәуп ари даҽа ҳәынҭқаррақәа рзакәан ҳара иҳадкыланы аус аҳаруа ҳаналага аамҭазы, егьырҭ шьаҿак ԥхьаҟа ицоит, аамҭа цацыԥхьаӡа уаҟа рзакәанқәа рыԥсахуеит. Ҳарҭ ҳрыхьӡоит ҳәа ҳаҿуп. Ҳарҭ ҳрыхьӡоит ҳәа ҳаҿуп, аха ҳрыхьӡо, ҳархьымӡо, уи аԥсҭазааратә ԥышәа иаҳнарбоит усгьы. Унарҿаԥшуагьы, абри аеффект бзиагьы џьара-џьара иҟоуп. аамҭа хәыҷык ҳабжьоуп. Абри аибашьра иахҟьаны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ԥхьаҟа ицеит хәыҷык. Ирыдыркыло азакәанқәа аус ауа иамуо абри аамҭала иубоит. Иалоухи изудукылои азакәан егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аус зымуо? Ааи, ирыдыркылт. Абри иԥсны ииит азакәан ҳәа убасгьы жәаԥҟак ҳамоуп ҳара. Иалоухи изудукылои абри аҩыза азакәан аус зымуо? Иумоуп аҿырԥшы. Ирыдыркылт, ирылшо зегь ҟарҵоит, аус адыруеит ҳәа, иауӡом. Ҳәарада, азакәанқәа зегьы еидҳәалоуп, аха даҽазнык ҳазыхынҳәыр сҭахуп иара ҳтема хада, алхратә закәан, алхра иадҳәалоу азакәан хада. Убраҟа абри абжьарак иара алхрақәа раамышьҭахь лассы-лассы иҳаҳауаз цәажәаран иара джентльменское соглашение ҳәа изышьҭоу. Еилыскаар сҭахуп, сара сзиндырҩӡам. Иара алхратә закәан иабанӡа, алхратә закәан иалоума ус еиԥш иҟоу аджентльменское соглашение ҳәа захьӡу кыр алоума, мамзаргьы иара азакәантә азинтә мчы ҳәа акрамоума иара абри зыӡбахә ҳамоу? Мамзар баша ирхәыцыз зыӡбахә акы. Сҳәо азакәан аҿы убри аҩыза иарбаӡам зынӡа, аилкаарагьы ыҟаӡам. Иара ҳзакәанқәа, егьырҭ азакәанқәа рҿгьы иҟаӡам. Иабантәаауа нас иара, хыҵхырҭас иамои абри аилкаара? Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы убас ирыдыркылоит. Зны-зынла абри аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит. Лҵшәас иаиуа абри қьаадк рнапы анырҵоит ҳәа рымҳәои. Ҳәаанырцәаҿы еицәажәаны қьаадда ирыдыркыло убас ирҳәоит, джентльменское соглашение. Уи ақьаад аҿы иану-ианыму амч амоуп, аус ауеит. Ҳа ҳҿы азакәан аҿы акы ануп, ҳарҭ хәыҷык ҳнхьаҵны, азакәан ишаҳәо еиԥш акәымкәа, ҳарҭ ишеилаҳкаауа еиԥш иҟаҳҵо ҳалагар, иакәым ашҟа ҳнанагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ицәгьа-ибзиа азакәан ҳамоуп, ҳақәныҟәар иаҳа еиӷьуп ацәхьаҵра аасҭа. Абри зыӡбахә ҳамоу аилкаара даҽазнык иаҳа хәыҷык инарҭбааны ҳалацәажәар сҭахуп. Егьырҭ атәылақәа рҿы ус еиԥш иҟоу аилкаара амчра амазар, ҳара ҳтәылаҿ, Аԥсны иара аилкаара ахархәара азаҳуеит ҳәа ҳалагазар, анаҩс амч маиуртә ишԥаҟалеи? Араҟа азиндырҩцәагьы ргәаанагара еиԥшӡам. Иҟоуп изҳәо, знапы аҵарҩыз документк ыҟазар, иароуп амч змоу, уаҳа акагьы ҳәа. Уи еиԥш иҟоу аилкаара азакәан иарбаӡам, ус анакәха, амч ҳәа акгьы амаӡам ҳәа. Шәара хаҭала шәгәаанагара шԥаҟоу? Амч амазар ахәҭоу, иахәҭаму, иамоу, иамаму? Иаҳҳәап, абри ҳазлацәажәо аилкаара иаҳа аекономика иазааигәоуп. Алхрақәа рҿы иҟоуп азакәан, зегьы иаҳәароуп, ахы инаркны аҵыхәанӡа ишымҩаԥгатәу, ишыҟаҵатәу. Аҽакала анеира, азнеира иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Азакәан иану убри уақәныҟәароуп. Ицәгьа-ибзиа. Аӡәымзарак аӡәы унапы данкны унеимгаӡеит адепутатрахь, аҳәынҭқарра ахадара ашҟа, гәаԥхара уман, азакәан уаԥхьеит, иану удыруеит, убри уақәныҟәароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сергеи Макар-иԥа, 2004 шықәсазы шәара ахантәаҩра азыжәуан Аԥсны алхратә комиссиа хада. Шәгәанала, усҟантәи ахҭысқәа иахьатәи узеиҿырԥшуама? Насгьы избан аԥсуа политикцәа уи аамҭа уадаҩ иаҳзаанагаз аԥышәа рхы изадмырхәо? Аамҭа ҽакы акәын, ҭагылазаашьа ҽакы акәын. Иара азакәан, иахьатәи азакәан, апрезидент иалхра азыҳәан уи акәӡамызт аус зауаз, ажәытә закәан акәын. Алҵшәақәа. Ну, дзусҭазаалак ауаҩԥсы џьара дахьнеиуа игәы иаанагоит: сара ари аҩыза сыхьӡом ҳәа, сара ари аҩыза агха ҟасҵаӡом ҳәа. Аха аҭоурых иаҳнарбоит, лассы-лассы ҳақәшәоит убри аҩыза амоментқәа, апроблема ахьыҟоу. Апроблема ыҟоуп ҳәа сгәы ихаанаго, абри азакәан ишақәнаго еиԥш, аусуратәы ҳарҭ иаҳзыҟамҵеит. Иҟоуп апроблемақәа ахьыҟоу, ишышәҳәаз еиԥш, Урыстәыла аӡәы изаҳан, абри ахәҭаҷ рыҩит ҳәа. Сгәы иаанагаӡом абри алагалақәа иҟарҵаз 19 шықәса рзыҳәан аӡәы изыҳәан иҟарҵеит ҳәа. Аха, ну, ргәы иаанагазар ҟалап, иаҳа иманшәалахоит абри алхрақәа амҩаԥгара, абри алаҳгалар. Аха ишыжәбоз еиԥш, иаҳа иарцәгьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ашықәсқәа ҳарзыхынҳәуазар, сызҵаара аҭак инагӡаныҵәҟьа ишәымҳәаӡеит, еиқәҿырҭуама арҭ ахҭысқәа? Иабанӡеиԥшу, еиԥшума? Хықәкыла уахәаԥшуазар, еиԥшымзар ҟалап. Аамҭак акәын, ҳҳәынҭқарра астатус аҽак акәын. Аибашьра ҳналҵ ашьҭахь ҳҳәынҭқарра ҳҳәеит, аха ҳаилызкаауа, ҳзаҳауа ҳаӡәгьы дыҟаӡамызт. Ишәгәалашәоит, Аконституциа анҳадаҳкыла ашьҭахь, СССР жәытә иҟаз ареспубликақәа аблокада ҳзыруит. 2004 шықәса рзыҳәан аӡәымзарак аӡәы Урыстәылангьы макьана ҳазҳарҵогьы иазхәыцуамызт. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра аҭагылазаашьа, иахьыԥшым ҳәынҭқарроуп. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, ари ҳара ҳаиԥш хыԥхьаӡаралагьы иҟамзаргьы, адгьыл ҵакырагьы иаҳа имаҷзар, аха аҳәынҭқарроуп ҳәа зҳәо. Убри аҭакԥхықәра иаҳа ишьҭнахуеит иҟаҳҵо ҳҳәынҭқарраҿы. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳазхазҵаз, ихәыцуа аҳәынҭқаррақәа ишԥаилыркаауа абарҭ зҿу закәызеи ҳәа. Иаҳа аҭакԥхықәра амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абыржәы ааигәа иҟаз, нас ԥхьаҟагьы иҟаҳҵараны иҟоу убри иаҳа ҳазхәыцроуп. Иҟалаз ҟалеит, иагьа ииашазар, иагьа ииашамзар, абри аҿырԥшы иҳамоу ҳхы иархәаны ԥхьаҟа ҳаԥшыроуп, избан акәзар, зегь ҽеим, акгьы алҵуам ҳәа ҳҳәо ҳалагар, ҳазҭахымгьы иаҳа еигәырӷьоит, ҳауаажәларгьы ргәы каҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ҟаҳҵар ҟалаӡом, азин ҳамаӡам. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа иаднакылеит иара иҟанаҵаз, ажәакала, иара ахатә ӡбамҭа ала Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа, иеиҭалхрақәа азԥхьагәаҭоуп. Анаҩс алхратә комиссиа хада ирыланаҳәеит, Аԥсны ажәлар иҳаланаҳәеит ҳазегьы арыцхә, хәажәкыра 22 рзы имҩаԥгахоит алхра ҿыцқәа. Араҟа иҟоуп ҩ-ганк. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа иҟанаҵеит ахатә ӡбамҭа, иара алхратә комиссиа хада уи аӡбамҭа иақәныҟәоит, ҳәарада, аха убри аан ахатә гәаанагара шыҟац иннажьуеит. Уажәаԥхьа иҟанаҵаз аӡбамҭа иашоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Убри аан иара аӡбамҭа, аӡбарҭа аӡбамҭа иқәныҟәоит. Абас рыҩганк ргәаанагара, анаҩстәи ршьаҿақәа шәара иарбан зинтә хәшьара шәзаҭои? Азакәан ишаҳәо еиԥш, еиҳау алхратә комиссиа иаднакылоит ақәҵара, алхрақәа, алҵшәақәа ҳәа. Иарбоуп азакәан аҿы, изгәамԥхогьы дҟалар азин имоуп аусӡбарҭа ашҟа қьаад анашьҭра. Зин ҳәынҭқарроуп ҳәа ҳҳәозар, аҳәынҭқарратә наплакқәа иҟоу, иара убас ацентр алхратә комиссиагьы аусӡбарҭа ақәҵара аднакылеит, аҽакала иаднакылт ҳәа ҳҳәозар, иақәныҟәароуп. Избан акәзар, азин ҳәынҭқарра ргылара ҳаҿуп. Ааи, хатә гәаанагара аанхазаргьы ҟалоит, исаҳаит саргьы ахантәаҩы, комиссиа ахантәаҩы ишиҳәаз еиԥш, ааи, ақәҵара ыҟоуп, аха ҳара ҳгәаанагара шыҟаз иаанхеит ҳәа. Уи дара рхатә гәаанагароуп. Аха аӡбамҭа иҟоу аҽакы аҳәоит. Убри уақәныҟәароуп ҳәа азакәан аҿгьы иарбоуп, иарҳәоуп. Аԥсны алхратә комиссиа хада, иара абри алхратә комиссиа хада аинститут арӷәӷәаразы иҟаҵатәуи? Еиуеиԥшым аполитикатә мчрақәа алхратә комиссиа хада иақәымчуа акәымкәа, ахатә хьыԥшымра аманы, ахатә иҷыдоу институтк зымч ыҟоу, ишьақәырӷәӷәоу институтк аҳасабала иҟаларц азы иҟаҵатәуи? Издыруада, закәанла еиҳа адгылара аҭатәызар, мамзаргьы даҽа мҩақәак азыԥшаатәызар? Шәара абри аҭагылазаашьа аԥсахра амҩа шԥажәбо? Ну, сгәаанагара, уамак џьара ԥсахрак аҭахуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ишышәҳәаз еиԥш, алхратә комиссиа, иаҳау алхратә комиссиа, абри аҳәынҭқарратә ахәҭақәа иҟоу џьаргьы иалаӡам. Ихьыԥшымуп, азакәан амоуп, ахатә закәан, убри азакәанала аус ауеит. Зны-зынла ирҳәоит, абри еиҳау алхратә комиссиа абас иҟанаҵеит ҳәа. Зегь ҟазҵо аокругқәеи аучасткқәа роуп. Убра ауп ауаҩԥсы дахьнеиуа, убра ауп абиуллетен ахьиоуа, убра ауп абжьы ахьриҭо, убра ауп раԥхьатәи алҵшәақәа ахьыҟоу, убра ауп апротоколқәа ахьырыҩуа, рнапы аҵаҩны рызегьы, анаԥшыҩцәа роума, иалахәу акомиссиа роума. Азеиԥш алкаа ҟанаҵоит еиҳау акомиссиа ҵаҟантәи инроу абарҭ ақьаадқәа. Убас шакәугьы, иара аҭоурых иаҳнарбоит, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа анышьақәгыло, аганқәа, еиуеиԥшым аганқәа ақәымчра шаадырԥшуа иара алхратә комиссиа хада аганахьала. Акомиссиа хада зыхьчарц знапы ианыда, ахьчара знапы ианыда? Ахьчара ишԥа, бџьарла акәу, баша азакәан аганахьала? Закәанла, нас абри ақәымчра аныҟоу аамҭазы знапы ианыда уи ахьчара? Зегь раԥхьа инаргыланы азакәан ыҟоуп. Ҳазегь азакәан ҳақәныҟәоит. Егьа иугәамԥхозаргьы, азакәан ишаҳәо еиԥш, ухы мҩаԥугар, иаҳа уарԥшӡоит. Аҽазны апроблема аниоуа, ааи, азакәан шыҟаз еиԥш сныҟәон, схьамҵӡеит азыҳәан, исыдыжәгало иаҳа уразҵаар ҟалоит. Џьара проблемак рымазар, шьоук ааины изгәамԥхо дҟалозар, иҟоуп аҩнуҵҟатәи аусқәа аминистрра, исыздыруам, ҳарҭгьы ҳаҟоуп алхыҩцәа, ҳарҭгьы џьара жәак ҳҳәар ҟалоит, ихынӡаиашоу, ма ииашамзар, ихынӡаиашоу. Иҟоуп апрокуратура, убарҭгьы азин рымоуп, аилагарақәа џьара аӡәы иааирԥшыр, убарҭгьы аҭакԥхықәра иақәдыршәогьы иҟоуп, уи аҩыза аинститутқәа аус зуо, баша аус дырутәуп. Иҟаҵатәуи урҭ аус дыруразы, аус руртә еиԥш? Ҿыцк ак сҳәоит ҳәа сҳәаӡом. Иахьатәи ачынуаҩ дзусҭазаалак, зегь раԥхьа инаргыланы иулафахәы азыхәаԥшроуп. Аҩнуҵҟатәи аусқәа ҳанаҳҳәо, амашьына рымамзар, абылтәы рымамзар, ахьшьтәы рымамзар, ԥшьба-хәба нызқь иоуазар, иахьа шьыжьымҭан аусурахь дцеит, ҟәымҽхан дзыхынҳәуа дназхәыцуа, иара дҟамлар, иҭаҳцәа збода ҳәа дназхәыцуа, уигьы проблемоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри апроблема ыҟаӡам ҳәа анаҳҳәо, убри азы аҭагылазаашьа аныҟало, убасҟангьы ишақәнаго еиԥш, азакәан ишаҳәо еиԥш аус руеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иҵегь иҟоуп ҽа проблемак. Ҳазегь ҳаибадыруеит. Ҳҳәынҭқарра маҷуп, хыԥхьаӡаралагьы ҳмаҷуп. Ауаҭахырала, ари сыстәиоуп, ари сыстәиоуп, ари аҭакԥхықәра иқәымшәар азыҳәан исылшо-исылымшо зегьы аҟаҵара салагоит сара, аҽаӡәы далагоит. Аха аҽаӡәы апроблема аниоуа, ҳааи, аӡәгьы аус зимуеи ҳәа убригьы ҳҳәоит. Иаҳзеиԥшроуп, азакәан иаҳзеиԥшуп, анагӡарагьы иаҳзеиԥшуп. Аӡәы азин имазар, азакәан анагӡара ҳазегьы ҳамоуп. Аха аӡәы азин имазар, сацәхьаҵыр ҟалоит, инасмыгӡар ҟалоит, аҽаӡәгьы дазҵаар ҟалоит, ани азин имамзар са исзыхьи ҳәа. Убри ҟамлароуп, иаҳзеиԥшыз. Нас, аԥсуаа ҳҿы ауаҭынха аҩыза ақәла есымшагьы ҟалозар, есымша пату ақәхозар, иақәуп. Азакәан аус ҳзамыруит аума иаанаго, уи аҳәынҭқарра ишахәҭоу, ишақәнаго закәанла аргылашьа ҳақәымшәеит аума иаанаго? Аҳәынҭқарра анаҳҳәо, иҟоуп аҳәынҭқарра иақәнаго атрибутқәа, аҳәынҭқарра иақәнаго амаҵурақәа, аҳәынҭқарра иақәнаго ачынуаа. Ҳара ҳазлацәажәо ауаҭахыра уи аибабараҿы, аиҩызараҿы, аиқәлараҿы аус ауроуп. Аҳәынҭқарраҿы иҟаӡам абри аҩыза аилкаара. Убри ҳхаҿынӡа инаҳгароуп, убри ҳақәныҟәо ҳҟалар, еилаҳхроуп хазы аиҩызара, ақәлара, аҭахыра, егьи аганала азакәан анагӡара. Џьаргьы ус умуазаргьы, аҩны тәанчаҩысгьы уҟазар, иҟоуп азакәанқәа, уақәныҟәароуп, инаугӡароуп. Убри хаз-хазы иҟазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мызқәак рышьҭахь далаҳхуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҿыц. Уажәтәи аамҭазы зегь раасҭа актуалра зцу зҵаароуп, дазусҭхода иара ҳәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра азакәанԥҵаратәи анагӡаратә мчрақәеи ҳаамҭазтәи аетап аҿы захьӡу адиссертациа шәавторуп шәара хаҭала. Сымҩашьозар, ари аусумҭа ҩын 2005 шықәсазы. Уаҟа ҷыдала шәазааҭгылеит Аԥсны 4000 рзыҳәан иҩын, 5000 рзыҳәан исыхьчеит. Ишәыхьчеит 2005 шықәсазы. Уаҟа ҷыдала шәазааҭгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Хадас иҟаларан иҟоу акандидат иахь азыҳәарақәа, иара убас инапынҵақәеи шәырзааҭгылоит. Убас иҵегьы, ҳәарада. Абри анапынҵақәа ртәы ҳҳәозар, насгьы азыҳәарақәа ртәы ҳҳәозар, иарбанқәоу дара? Насгьы шықәсқәак раԥхьа иҩыз иара аусумҭаҿы иарбоу абарҭ ахырхарҭақәа иахьатәи аамҭа иабанӡақәшәо, актуалра абанӡарымоу? Абри алхрақәа налаго, адепутатцәа ралхра аума, апрезидент иалхра аума, ҳалацәажәо ҳалагеит 2003 шықәса инаркны, абри излауа ала апрезидент инапынҵақәа иҟоу аҩшара. Апарламент ашҟа апрезидент изаанхогьы уа. Лассы-лассы ҳколлегацәа дареи ҳареи ҳнеиқәшәо, ҳаицәажәо аконференциақәа рҿы, ҳколлегак аӡәы иԥхьаӡеит аконституциа, Урыстәылан аконституциаҿы иарбоу апрезидент инапынҵақәа рыда, егьырҭ азакәанқәа рҿы иԥхьаӡеит, иалҵит 500 зин имоуп ҳәа. Ҳара ҳконституциаҿы иаҳа имаҷуп, аха иҟоуп зҵаарақәак, иаҳа абри аҳәынҭқарратә амч ҳәа ҳамҳәои? Аҳәынҭқарра амч акоуп, аха амахәҭақәа амоуп. Иҟоуп апарламент, дыҟоуп апрезидент иаппарати, иара убас акабинет министров ҳәа ирҳәо, иҟоуп аусӡбарҭа мчы, аха аҳәынҭқарра мчуп, аус еицыруроуп, алҵшәақәа аиуратәы. Иҟамлароуп убас апарламент иахәаԥшуа, шәарҭ акгьы шәзыҟамҵаӡеит ҳәа. Аус еицыруроуп. Иҟан абри аҩыза алагалақәа, аԥыза-министр изҵаара анықәгыло, апарламент аҿы инагатәуп ҳәа. Иахьа апрезидент имацара ииҭаху днеигоит убра, нас аԥыза-министр игәаанагара ала инеигоит иара ихаҭыԥ аҿы аус зуқәоу аминистрцәа рыхьӡ иҳәоит, аха апарламентгьы абри апроцесс иалахәхар, иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан. Апрезидент имацара акәымкәа аҭакԥхықәра зауа, апарламентгьы ҳразҵаар ҟалоит. Уара, апрезидент азин ишәҭоз, абри аусураҿынӡа днажәгоит, шәабаҟаз, шәызызхәыцуазеи? Шәрызҵаар акәын, апрограммас ирымоу, абри министрс днеир иҟаиҵои? Убри ҟамларатәы иаҭахызар ҟалап, кыр шықәса ишысҳәаз еиԥш, аҳәара саргьы саҿуп, аҩрагьы саҿуп, убри хәыҷык ҳахәаԥшроуп. Убри аан сымҩашьозар, шәара шәусумҭаҿы убасгьы иарбоуп иҷыдоу ҭагылазаашьак аҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ишимоу алшара иара апарламент аимырпрагьы. Иарбан ҭагылазаашьоу зыӡбахә ҳәоу? Насгьы ус иалымҵӡо, аҳәынҭқарра ахада апарламент аимырпразы алшара имазар, апарламент аԥыза-министр иалхразы дара аӡбамҭа рыдыркылозар, урысшәала иаҳҳәозар, круг замыкается. Иахьа ҳконституциа ишаҳәо, ҳзакәанқәагьы ишаҳәо еиԥш, апарламент азин амоуп апрезидент иусура иамхра. Урысшәала иуҳәозар, иануп выдвижение обвинения для отрешения президента от должности. Апрезидент имаӡам иахьазыҳәан алшара, ишышәҳәаз еиԥш, апарламент аимппара ҳәа. Азин имаӡам. Нас амч иаҳа измада? Апарламентаа роуп ҳәа усоуп. Аха абри аԥыза-министр икандидатура инаганы апарламент аҿы иақәшаҳаҭханы, нас апрезидент иқәҵарала иҭыԥ аҿы днеигозар, иаҳҳәап, кандидатурак неигеит, апарламент мап ацәыркит. Аҽа кандидатурак неигеит, мап ацәыркит. Изыхьӡи уи? Анагӡаратә амч ауп, иахагылоу апрезидент иоуп. Иаҳа идыруазар ҟалап инагатәу. Мап ацәыркуазар, апрезидентгьы имазароуп алшара абри апарламент аимппаразы. Иҳамҳәои, уравновесить власти. Иахьа апарламент иаҳа амч амоуп. Иара убасгьы издыруеит ишшәымоу шәхатә гәаанагара, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иҟаларц зылшо акандидатцәа рганахьалагьы. Уи акы ақәра, иҩбахаз ԥҟаррақәак, дара хаҭала акандидатцәа зықәныҟәар ахәҭоу, мамзаргьы иҷыдоу абри азыҳәарақәак зыӡбахә ҳамаз. Иарбанқәоу дара? Гәаанагарақәак сымоуп, аха ихынӡаиашоу уи сгәаанагарала ауп, аха уажә ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, ишысҳәаз еиԥш, ишаҳҳәаз еиԥш, иҟоуп азҵаарақәак ҳара имгакәа иԥсахтәу. Уажә шәара ишәҳәо уи, нас, хәыҷык аамҭагьы цар ҟалоит, ҳазхәыцыр ҟалоит. Иаҳҳәап, адепутатцәа ашҟа ицо акандидатцәа рқьаадқәа рҿы иалазароуп ақьаад, наркотик маҭәашьарқәа удукыло, удумкыло. Иаҳҳәап, ашьауӷатә закәан аҿы уа ушԥаҟоу, уцқьоу, уцқьаму, абахҭа уҭакызар, уҭакымзар, уаҩыза қьаад умазароуп. Апрезидент акандидатрас инеиуа уаҩыза ақьаадқәа алаиҵаӡом, иаҭаӡам. Адепутат анаркотик идикыло, абахҭа дҭакызу, дҭакымзу еилаҳкаауазар, иавтобиографиаҿы иҩыроуп, нас алхратә комиссиагьы уигьы иавтобиографиаҿы иаҳәоит, апрезидент иҿгьы иҟалар акгьы амаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Далзхуа ауаҩԥсы дидыруазароуп изиҭо иара ибжьы. Иара акандидатцәа рықәратәы ҳҳәозар? Ну, уигьы ҳахәаԥшыр ҟалоит, аха иахьазыҳәан уи проблемаӡам. Ишыҟоу 35 шықәса усгьы иаанхар ҟалоит. Иаҳҳәап, Урыстәылан ҳахьтәи ақәра зынӡа иҟаӡам. Ҳа ҳҿы ишыжәдыруа еиԥш, 65 шықәсоуп. Урыстәылан уаҩыза рбаӡам. Ҳарҭ ишаҳдыруа, жәытәнатә аԥсуаа акыр шықәса анырҵон азыҳәан, уа ақәрагьы ишьҭыхзаргьы ҟалоит. Сергеи Макар-иԥа, ари абжьарак абри астудиаҿы, иара астудиа аамҭазгьы еизаҳго, ишиашоу ицо аефирқәа рҿы еизаҳго еиуеиԥшым агәаанагара змоу аекспертцәа, жәаҳәарада, аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз аҩныҵҟа политикатә ҭагылазаашьа ахҳәаа азыруеит. Дара рхатә хәшьара иахьынӡалшо ахәшьара ҟарҵоит. Шәара абри азин аганахьала ахәшьара зыжәур сҭахуп аҵыхәтәантәи аамҭатәи аҭагылазаашьа, шәхатә гәаанагара арбану? Азинҭҵааҩ иеиԥш акәымкәа, баша абри аԥсадгьыл бзиа збо, аԥсадгьыл амаҵ зызуа аӡәы ихьӡала исҳәар сҭахуп. Уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, зегьы раԥхьа инаргыланы иҟаҳҵо ашьаҿақәа рызегьы иаҳа ибзиахандаз ҳәа ауми изыҟаҳҵо, уи акы. Иҩбахаз, ҳазбо убарҭгьы ишԥарыдыркыло? Ирҭаххома уаҵәы ҳацәажәара? Уигьы акраҵанакуеит. Ааи, ихьанҭоу аамҭа ҳахыст. Иҟамлар ҟалараны иҟалеит. Изхароу ҳауашьҭалар, аамҭа акыр уцәагоит, аха ҳаԥхьа ишьҭоу арыцхә убри ҳҽазыҟаҵаны, агхақәа уажәраанӡа иҟаҳҵаз ҳарҭ аиҳабацәа, аиҵбацәа иҳаҵагыланы изҳауа аҿар бзиа уамакала иҳамоуп. Убарҭ ҿырԥшыс идҳарбои ҳәа убригьы ҳазхәыцроуп. Уамакала ибзиоуп аҿар иҳамоу, аха идырбатәуп. Аибашьраан ҳазегьы идеиак ҳаман, ҳҳәынҭқарра ахьчара. Аибашьра ашьҭахь абри аҳәынҭқарра аргылара. Иҟеи аидеиас иахьа? Убри ҳазхәыцроуп. Аҿар раԥхьа иқәҳаргыло. Ҳаиҿцәажәара хыркәшоу аҵыхәтәантәи азҵаара шәысҭар сҭахуп, иаҳԥеиԥшу иара зыӡбахә ҳамоу иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа шԥамҩасуа шәара шәгәанала, насгьы абри алхрақәа рымҩа ианыло акандидатцәа иарбан хырхарҭақәоу еиҳа ҷыдала изызхьаԥшша? Зегьы раԥхьа исҳәар исҭаху сара, ауниверситет аусзуҩ ҳасабла, дзусҭазаалак апрезидент аҽа ҭыԥ ӷәӷәак ааникылоит ҳауниверситет азыҳәан. Аԥҵаҩы иоуп, ҳауниверситет аԥҵаҩы, апрезидент иааиуа. Даҳҭахуп ҳара ауниверситет аҿы, ҳаилызкаауа, ҳпроблемақәа еилызкаауа, иҳадгылаша уаҩԥсы. Ишԥамҩаԥгахо абарҭ алагалақәа ҳазлацәажәоз арҽеирақәа ирласны иаҳзыҟаҵар, лыԥхала ҳалгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, агәра згоит ҳауаажәлар, ҳазламаҷу ала, иҟоу рызегьы, уаанӡагьы ирҳәон, иахьагьы, аоппозициа аума, аҳәынҭқарра амаҵ зызуа роума, рызегьы ирҳәоит, ҳауаажәлар еидкылатәуп ҳәа. Сгәы иаанагоит, абарҭ алхрақәа ҳазегьы аӡәыкны ҳҟарҵоит. Избан акәзар, ну, азин ҳамаӡам ҳара аҽеиҩшара. Партиа ала ари дитәуп, ани дитәуп ҳакәымкәа, ҳазламаҷу ала, иҳалымшогьы ҳалшоит, ҳаидгыланы аус ицаауеит. Ахырхарҭақәа, ну, ҳахәаԥшуазар, зегь раԥхьа инаргыланы, ақырҭқәеи дареи ҳареи макьана аибашьра ҳабжьоуп, ҳусоуп ишыҟоу. Қьаад ыҟаӡам, аибашьра ҳаҟәыҵт, Женеваҟа ицоит, иаауеит, аха лҵшәақәа макьана акгьы ыҟаӡам. Зегь раԥхьа инаргыланы, ар апроблема иҟоу, ижәдыруеит, Урыстәыла дареи ҳареи аиҿцәажәарақәа ыҟоуп, напынҵаны ақьаадқәа ыҟоуп, уаагьы аус азыруеит. Аҩнуҵҟатәи ҳусқәа. Уаагьы ирӷәӷәатәуп, амилициа аусура азыҳәан, ишаҳҳәаз еиԥш, улафахәоума, ҽакоума, убригьы дахәаԥшроуп. Аха асоциалтә зҵаарақәагьы уамакала ирацәоуп. Аха еиҭасҳәахуеит сара, арҵаҩык иаҳасаб ала, исҭахуп сара, аҿыц апрезидент иааиуа, абри ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш знапы иану аҿар, убарҭ рааӡара, ашкол аҿоума, еиҳау аҵараиурҭақәа рҿоума, убарҭ рааӡара зегь раԥхьа инаргыланы. Избан акәзар, ҳарҭ аиҳабацәа иҳалшаз абжеиҳара ҟаҳҵахьеит. Аԥхьаҟа ҳҳәынҭқарра изго аҿар роуп. Убарҭ хықәкыс иҟаҵаны, убарҭ алшара рыҭатәуп раԥхьаӡа аҵара рҵаратәы, ара ҳҳәынҭқарраҿоума, ҳәаанырцәоума, аҵара ҵаны иааины аҳәынҭқарра амаҵ азыруратәы. Сергеи Макар-иԥа, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит уахатәи ҳаиҿцәажәаразы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, уаха ҳастудиаҿы дсасны дшаҳҭаз азиндырҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет адекан, азиндырратә наукақәа ркандидат Сергеи Макар-иԥа Смыр. Иара убас ари астудиаҿы ҳара иахьа ҳалацәажәон Аԥсны аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Иҭабуп, абзиараз.